Уус Алдан улууһугар Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын ветеран сылын түмүктүүр тэрээһин ытыллан, улуус бары нэһилиэктэриттэн тыыл, үлэ бэтэрээннэрэ кэлэн кыттыыны ыллылар. Уус Алданнаҕа коллегаларбыт салгыллар. Ветеран сылын ыытыыга улуустааҕы Кыайыы 70 сылын ыытар анал комиссия, нэһилиэк дьаһалталара, хас биирдии тэрилтэлэр элбэх өрүттээх үлэни ыыттылар. Ол курдук үйэтитиигэ пааматынньыктары сөргүтүү, албан ааттаахтар кинигэлэрин таһаарыы, Үбүлүөйдээх ыһыахтар, фестиваллар, күрэхтэр уонна да атын элбэх тэрээһиннэри таһынан сүрүн болҕомто бэтэрээннэр олохторун тупсарыыга уурулунна. Улуус мөлүйүөн 100 тыһыынчаны көрбүтэ уонна нэһилиэктэр бэйэлэрэ көрбүттэрэ тыылларын бэтэрээннэригэр. Ону таһынан социальнай көмүскэл министиэристибэтэ көрөн син быйыл аҕыс тахха киһибит бэйэтин дьиэтин сөргүтүнүөхтээх. Бу күн улуус бары нэһилиэктэриттэн киирэн нэһилиэктэригэр туох үлэ-хамнас ыытыллыбытын туһунан тула кэпсэттилэр, инники өттүгэр баҕа санааларын тиэртилэр. Бастатан туран бу сэриигэ баран баран өлбүт, сэрииттэн эргиллибит дьоннорбутун барытын портретын оҥордубут. Уонна кыайыыбыт болуоссатын тупсаран оҥордубут. Уонна бу эмиэ юбилейынан сибээстээн бэтэрээннэргэ диэн уонна кэлэр ыччаттарга анаан кыайыы сэргэтин туруордубут. Биһиги тыыл ветераннарыгар үрдээх элбэх көмөлөр оҥоһулуннулар. Ол курдук хаччынан да көмө, үлэ олохпутугар, дьаһахпытыгар даҕаны төһө кыалларынан көмө оҥоһулла турар. Онон инникитин даҕаны бу үлэлэр салгыы бараллара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги улууспутуттан төрүттээх үс сэрии бэтэрээнэ, 22 огдообо, 245 тыыл үлэ бэтэрээннэрэ бааллар. Бэтэрээн сылын түмүктүүр дьоро күҥҥэ улуус дьаһалтатын аатыттан бэтэрээннэргэ өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттардылар, истиҥ махталларын тиэртилэр. Бэтэрээн эрэ сылынан буолбакка, инникитин даҕаны ытык көлүөнэ дьоҥҥо уҕараабат болҕомто, күүс-көмө, өйөбүл баар буолуоҕа. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан.